Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama diberi Nurjannah binti Ahmad Nazim. Kuhulurkan pantun harap tak karam. Dengarkan. Sirih pinang di dalam buan, untuk hidangan putra kasar. Salam berpantun hamba ucapkan, tinggi warisan budaya bangsa. Buahnya matang berbuah kelapa, dilindung upih di pinggir lautan. Di medan pendidikan kita berjumpa, demi mencapai sebuah kejayaan. Teguh meranti bersilang dahan, hingga sebentar burung belatur. Manis meniti alam persekolahan, minda dikasar sah-siah dibentuk. Lebat daunan pohon meranti, jadi teduhan merpati berlapan. Motivasi diberi perlu hayati, jadi panduan dalam kehidupan. Di waktu senja gigih nelayan, menduga ikan tepian kali. Leka dan malas usah dilayan, menangguh kerja jangan sekali. Tumbuh subur pohon gaharu, tempat bersarang burung kedidi. Amalan mulia hormati guru, ilmu berkat kekal abadi. Sekian daripada hamba. Terima kasih.